¿Es algo hereditario? ¿Te pasó a ti? Pregunté a mi tía. No. Me miraba como si yo fuera idiota. Es... A ver, cuando tu madre estaba embarazada de ti, le mordió una serpiente. Me crucé de brazos escéptica. Las serpientes muerden constantemente a la gente. ¿Y si le hubiera mordido un perro? ¿Ahora sería un hombre lobo? Aquello era ridículo. ¿Y si una araña? Déjame acabar, Alexia. Volví a hablarme con severidad. No era una serpiente normal, ¿vale? Respiró profundamente para tranquilizarse. ¿Sabes lo que es una gorgona? Tuve que pensarlo unos segundos. Sí, claro. Lo dimos en clase hace un par de años. ¿Y? Los escritores del siglo de oro, Gorgona y Quevedo. Mi tía me miraba con los ojos muy abiertos, deslizando los dedos por un mechón de su pelo. Es Luis de Góngora. Me corrigió muy seria. Una gorgona es una criatura mítica, como la gorgona medusa. ¿Medusa como las de la playa? Me miraba con la boca abierta. ¿Sabes algo de mitología griega? Un poco. Mentí. No sabía casi nada. Conozco a Thor, el de los Vengadores. Está Loki también. Mi tía había dejado de parpadear. Ah, no, pero esos no son griegos. Me corregí. Los griegos eran los que iban vestidos con sábanas blancas. ¿No había una asignatura de eso en el colegio? ¿Cultura clásica? Yo no di esa. Algo te tiene que sonar. Zeus, Hércules... Esos son los perros del Dionisio. También tenía un mastín que se llamaba Aquiles. Mi tía se puso de pie. Se paseó por el salón incrédula. Rodeó el sofá y volvió a sentarse. Vale, está bien. Partamos de cero. Se interrumpió y me señaló los brazos. Un momento. Cogió mi cuaderno de matemáticas sin mi permiso y empezó a dibujar algo en una hoja limpia. Parecía una señora con rulos sacando la lengua. Esto es una gorgona. Es lo que tú eres. Le dibujó barba. ¿Me va a salir barba también? No, no es barba. Son serpientes. ¿No lo ves? ¿Qué estás haciendo? Buscarlo en Google Imágenes. Ni se te ocurra. Era demasiado tarde. Ya había visto cómo era una gorgona. Me había dado de bruces con unas imágenes espeluznantes. Mujeres con la cabeza llena de serpientes, el rostro desencajado de dolor o sacando la lengua. Algunas tenían la mitad del cuerpo con forma de serpiente, los dientes afilados, los dedos también afilados, e incluso alas. ¿Tía? Me temblaba la voz. ¿Voy a convertirme en eso? Si vas a llorar, vete a tu cuarto.